akan unboxing lagi kembali di channel kami. Kita akan unboxing ikan cupang, ikan patin, sama makanan ikan cupang. Ayo lihat keseruan kita. Ini kolam ikan untuk ikan patinnya. Tuh, ini ada mas kopi dari Jogja. Ada ikan patin. Iya, ada ikan patin dari Semarang. Itu ada ikan tembakang dari Bandung. Ayo lanjut kita buka unboxingnya. Sebelum kita unboxing, kita mesti mempersiapkan gunting itu. Gunting ini makanan ikan. Kita buka. Nih kita sundul, kita sulap, bisa kebuka nih. Bismillahirrahmanirrahim. Keren kan? Makanan ikan cupang. Kita buka lagi. Teng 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 teng. Susah banget. Ini dia makanan ikan cupangnya. Bisa. Ntar ada lagi makanan ikan cupang, kan kita mesen 16 ya, 16 makanan ikan cupang. Dipisah karena nggak muat. Oke, lanjut. Ini di unboxing ikannya. Mari kita buka. Mana gunting? Nih. Mana? Seret. Ini apa ya isinya? Makanan. Oh, ini yang makanan. Kita buka dulu makanannya. Ho. Iyalah makanan, soalnya ininya dikit. Kekuatan ulek. Wes. Ini makanannya. Yang tadi makanannya tuh. Ini dia sama makanannya. Jadi kita pesan 16 makanan. Makanan sudah, tinggal ikan. Oh, ternyata itu isinya ikan patin. Iya, aku sudah bilang. Nah, ini dia ikan patin. Ikan patin. Isinya ada 10. Welcome to rumah aku. Dah. Nah, ikan patin. Bang, ayo lihat cupang. 1. Nih, cupang warna merah. Cupang serit. 3. Cupang serit lagi. 4. Cupang bleker. 5. Cupang serit lagi. Kebanyakan cupang serit, guys. 6. Cupang warna kuning. Cupang bening. 7. Wes, cupang ekor merah nih. Keren nih. Suka. Keren banget. Cupang bening lagi. Bening. Cupang apa nih? Cewekan enggak? Udah cewekan. Cupang bening lagi. Ayo kita masukkan ke akuarium. Yang cupang berapa menit? 5 menit kira-kira 5 menit. Oke, 5 menit ya. Nah, yang patin taruh di kolam 10 menit. Ayo kita masukkan ke dalam. Udah dicuci belum kolamnya? Udah, nggak apa-apa. Cuci dulu lah. Ayo kita lanjut ke pencuciannya. Nah guys, lagi ini udah direndam 5 menit tuh. Lihat ikan ya. Dia tuh kata bening. Tulang kata bening. Ini serit. Tuh serit. Ini juga serit di botol. Ini juga serit di botol. Ini black air. Ini cupang merah. Tuh, ada lagi nih.
Tuh. Lagi tuh. Dan itu. Sekarang kita patin. Sekarang kita mau melepas patin yang sudah direndam. Ini dia patinnya nih. Tuh, yang sudah direndam selama 10 menit. Lama banget guys. Karet ketemu. Ya, karetnya. Dibuang dulu airnya guys, kotor. Bau airnya. Air abangnya bau. Dah. Ngamuk. Ayo, patin keluar. Tuh, sudah. Keluar tuh, mana patin? Mana patinnya? Tuh, tuh. Udah nggak kelihatan itu? Wih, ini. Ayo. Sampahnya. Bye. Ini yang kameramennya. Bye. Sudah ya videonya. Bye. Assalamualaikum.